Pamiarsa, upacara Tawur Agung Balik Manik Sumpah Utama kamargiang pinaka édan karya ngenteg linggih mupuk pedagingan lan padudusan agung Pura Manik Mas, Désa Adat Nyanglan, Kecamatan Banjarangkan. Upacara inucap pinaka galah majeng samian krama Désa Adat Nyanglan, utamanyané krama subak Désa Nyanglan, mangdané setata éling tur nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida sané malinggih ring Pura Manik Mas. Pinaka édan tawur taler kamargiang upacara mendem pedagingan. Prawartaka karya I Wayan Sarjana Jero Mangku Dalem Tarukan maosang, upacara karya puniki anggén galah majeng samian krama Désa Adat Nyanglan, utamanyané krama subak Désa Nyanglan mangdané setata éling, tur maning nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida sané malinggih ring Pura Manik Mas. Mawinan sampun sapatutnyané samian baga krama, utamanyané krama subak pangempon Pura Manik Mas Désa Adat Nyanglan, anggén galah puniki jalaran manggih karahayuan tur nelebang ajahan Tri Hita Karana. Pura Manik Mas kaempon 167 krama subak sané kapah dados kalih désa, inggih punika Désa Nyanglan miwah Désa Timuhun. Ring pamarginnyané kapuput olih petang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Gedé Jelantik Putra Manuaba, Ida Pedanda Buddha Ratna Kania, Ida Pedanda Isti Oka Tamu miwah Ida Dalem Semara Putra. Uningayang titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, indik kawéntenan Pura Manik Mas puniki. Pura Manik Mas puniki berdiri semenjak ada penduduk di Désa Nyanglan puniki. Sakadi pangandikan Ida Nak Lingsir, Ida Lingsir dan Lingsir titiang, sinareng sami, bahwa pura niki yang ada saat dibentuknya désa nika ada tiga pura, yaitu Pura Manik Mas, Pura Karangtuang, dan Pura Pujung Sari. Nah, Pura Manik Mas ini adalah setanan Ida Betara Sri Sedana. Termasuk désa adat juga di sini sangat unik, karena Désa Adat Nyanglan ini wewidangannya satu désa adat, tapi dua kewilayahan. Diwilayahi oleh Bangli dan diwilayahi oleh Klungkung. Dan ada yang keunikan lagi di Pura Manik Mas ini. Kalau tiang sebut Pura Manik Mas, kalau nggak salah, tiang menyebutkan bahwa Pura Manik Mas mungkin dulunya disebut Pura Manik Bas. Manik Bas. Nah, apa yang menyebabkan berani tiang menyampaikan seperti itu, tapi tiang mawinan purun menyatakan seperti itu, karena kesakralan pura ini, siapa pun yang melintas atau memasuki areal pelataran pura, bagi masyarakat utawi krama yang masih hamil atau mobot, kemungkinannya menemui bahaya, menemui keguguran atau kelahiran. Maka disebut dengan Pura Manik Bas. Upacara tawur balik sumpah silih tunggilnyané matetujon antuk nyomia sakancan mala utawi buta saha ngicalang leteh sekala niskala. Ring pamarginnyané ngawigunayang sarana wewalungan sané mabinayan anutin tingkat upacara sakadi kebo, godel, kambing, bawi, angsa miwah sané lianan. Tetujonnyané antuk nyuciang tur mresihang wewalungan inucap ring niskala. Kawewehin taler upacara sakadi puniki sampun sué nénten kamargiang, inggih punika duk warsa 1958 utawi sampun salami 66 warsa. Édan karya sampun kakawitin daweg tanggal 2 Juni antuk nglaksanayang matur piuning. Raris puncak karya kamargiang nemonin rahina Caniscara Kliwon Wariga, tanggal 31 Agustus. Paiketan dané taler ngaturang suksma sapisanan ngrestitiang mangda karya agung puniki sida mamargi antar labda karya sidaning don. Antarini Denpos nguningayang.